Buongiorno a tutti e benvenuti ragazzi, sono Cattrick e oggi è un appuntamento incredibile in quanto siamo con Nade nel 3v3 standard Con la nostra Octane bellissima, non è bianca, stavo dicendo bianca ma non è bianca, è grigia Prima di cominciare vi ricordo che vado in live ogni giorno sul sito quello vi ho, la link in descrizione dalle 14 in poi e 3 nella domenica Inoltre vi ricordo di seguirmi su Instagram perché metto tante storie al giorno, foto, mi informo di tutto, vi faccio partecipare alle challenge e varie robe che si fanno su Instagram Inoltre ragazzi vi ricordo di andare a vedere il canale, comunque a visitare il canale di Nade, trovate comunque cliccando la chiocciola o nel titolo o nella descrizione o a fine video dove volete voi E niente ragazzi vi lascio alle partite Allora, centro urbano Ti prego fai che sia buono, l'atzug L'atzug L'atzughele, che l'ele sta per l'uso Sai come lo chiamo? L'atzughele Ma porca Che è successo? Niente tranquillo, al kickoff è andato in retro e tra un po' non mi va a fare Comunque lo chiamo Lattughe Oh cacchio, lo che faccio? Lattughele, please Nice Vai Do cazzo vado, guarda quanto sei staccata, Cristo Oddio Comunque stavamo quasi subendo gol perché il nostro ce l'ha andato pure Abbiamo subito gol Però, diciamo che l'inizio è stato un po' alclenante Io già soffrirò Io già soffrirò Ehi, è andato per campi Si butta, perché pure quando ce l'ha andato io lui si era buttato E abbiamo fatto qualcosa di strano Quindi, bol cesa A cazzo di cano Eh, aspettatelo I kickoff li fa male Aspettati tutto I tocchi non li ha Ah, non ho trovato una roba giusta in sto compagno Eh vabbè Ce lo dobbiamo sopportare per forza Quindi apprezza quello che abbiamo Cioè niente Preferirei averne... Guarda, per forza preferirei un 3v2 in sto caso Ok, vabbè io dico che ci va invece ci vado però sono stronzo pure io Cioè ti ho detto stai attento Che cazzo fa? Ma tira lui Ma ha tirato lui Sono solo che l'ho parato Ma è saurito Non vado mai Ah, fuck Prendo il boost Vai Io mi fido Dai, prima o poi migliora Buono Ok, ne ho superato uno A lui Te l'ha passato Ok Ma non me l'aspettavo Devo dire... Lo so, l'ho missato io Sì, l'ho missato io Devo un po' prendere... Buono, buono, buono Vai Ma la passi E ha volato alto My bad Bel passaggio Ha tirato fuori, easy Bel passaggio, my bad Vai, fallo, fallo Va bene C'è lui L'ho tenuta La devi andare tu Buono Mi dispiace per quel passaggio Era figo Sti cazzi L'importante Non aver subito gol Ho missato proprio Per pochissimo Buono Ben fatto Quello l'ho bampato due volte La prima non volevo La seconda non volevo Allora, in attacco ci siamo Perché siamo offensivi In difesa No, no Fra te Non so che partita Stai vedendo tu Quello che sto vedendo io È tipo Vabbè si butta Ok, però siamo offensivi Perché si butta Capito Cioè Ma sai che forse Ha migliorato i tocchi Con il tocco lì L'ha fatto Consistentemente Vai, vai tu Vai, vai tu Eh, ma al centro Qua così Stranamente non c'è andato A rispetto A tua terza posizione Non ho boost Devo trovare niente Vedete se c'hai un tocco Sì, è pure gol E' in porta Eh, quello è andato A metà campo Il mio Con l'avversario Ah, il tuo è andato sul muro Senza andare sulla palla Guardalo Sì, è qua È perché era messo male Ciao Guarda dove va subito È perché era messo male Non poteva fare niente Mi so Ha preso il boost da 100 È andato sull'altro boost da 100 Boh, non lo so Droga Droga pesante Fra te Vabbè, forse non so Aspetta per il tiro di red Ma ho capito, però Hai già preso un boost da 100 Ciao, bacino Va bene Vado io, taglio Sì, sì, tanto L'altro è rimasto un po' L'ho spinto, non c'è Buono Metto pressione Uh, no Perché l'ha fatto so Eh, non l'ho boost Non l'ho boost Non l'ho boost Non l'ho boost Non so che cosa ho fatto Help Ho 12 Stanno di vedere Oh, ma che culo Sto dietro di te C'è lui al centro C'è lui Nel senso Ci poteva essere lui Sai cosa vuol dire Che hanno fatto tutto loro Sì Finta di andare Questo mi bampa Eh, vabbè Stanno panicando All'inizio noi Ora loro No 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 Ma ti lamenti Sì, sì Come sì, sì Mi dovrei lamentare Sì, sì Mi dovrei lamentare Quando vedrò il rank Alla fine della partita Va bene Saranno champion 3 E appunto Faccio schifo Oggi non so tirare È quello il problema Oggi non so tirare Mi dicono che il grand champion è un rank che vale qualcosa Dopo E poi mi chiedono Ma perché ti l'ho mettito in soft reset? Bah Guarda E digi Va bene Lattuga vai Vai Seguo Vai tu A centro Mi sono confuso con quel taglio al centro Eh, perché volevo passartela Però poi L'ho tagliato un pochino tanto Vai, vai, vai Non faccio un cazzo su sta palla No Peccato No Peccato L'avevo ripresa con uno stile incredibile Mi ci ero messo davanti Sono a sinistra Da destra, scusami Fuori Se ce la rifà Non credo che mi bumpi Vai Peccato Avevo finito il boost Non si è che l'ho presa Ma tu che vai tu, pliz Ma che fanno? Che stanno facendo? Vi state baciando voi? Io Tu e lui Ho visto No, ma hai toccato No Vai pure tu Buono No, no, vai Ma io ero in porta Tranquillo C'è shawl Fa tutto lui Vabbè, questo è proprio quittato Oh, bello Micchia controllo Mi Affasce roca Diciamo che i primi due minuti Andato in bagno Ha lasciato il padre Al fratellino piccolo Poi è tornato E gli ho detto Prate dai Vabbè, cg Seconda partita signori Neo Tokyo Siamo con Attic Il mitico Attic Ok Contro capo Need Ammo In un gioco dove non spari E vabbè Conto abbiamo tipo Goku Attic Io sto in porta Me la passo No, la lascio Al mio Perché mi ha spinto Grazie per averla lasciata a me Attic Non ho capito Allora Posso dire che non ho capito Questa la fermo qui Questa la fermo qui Tu ti levi dai coglioni Tu muori Spingo l'altro, provo Sì, ma non ho boost Frate Cazzo che ancora Aia, basta Girati tu Perché se no Mi spinge il mio Gli piace il mio culo Te lo dico E vabbè Fratelli, farai palestra Per qualche motivo, no? Ma al momento Non la sto facendo Ma sei comunque Rimasto allenato Sì, sì Vabbè Per un Sumo Potenza 5 Sì I tried my best Attica Appena tu mi ritocchi Ti giuro che scendo dalla macchina Finisce male Aspetta Nana Che culo Cioè bravo, eh Ma che culo Vabbè Bravo nel senso Però Eh no Ok Oh, sono offensivi ragazzi Eh qua Non devo fare niente Eh ma qua Qua ti che è andato avanti Poi è tornato Vabbè Si è confuso Perché la telecamera Lo sai Sbalza lì Va su, giù Cioè Si sarà confuso Mhm Io sto cercando Di non blameare Il compagno Ok Tu però Non mi aiuti Tra te vuoi parlare Tu che hai su Ci ha provato Ha spazzuto sul tetto Mhm Continui? Stai continuando? Ti sto dando Ti sto dando ragione No, no Nel senso Ma che palle Va bene Mi Mi sto Sto Nice Bra Madonna Che siluro Che ho tirato E madonna Che passaggio Hai mai Beh no Minchia Bel passaggio Affascero Quello era Tipo sul tetto Ancora Spider Spider Porco Spider Anche tu hai fatto Un attimo passaggio Ok Quello se ne va Buono Mi bruciano gli occhi Aiuto Tranquillo Però non ho più Una macchina Non ci vado Vai tu Vado io Vai tu Hai superato Siete voi In attacco Faccio la terza Oh come on Fuck Che parata Che cazzo Bravo Ma che parata Ha fatto Ma che cazzo Ma è pazzo Buono Buono Mamma mia Tocco Leggero Soffice Delicato Spuma di champagne Garnier Ho messato Dece son fe Eh Sì Tranquillo Guarda rimbalzo Non come mi piaceva È rimbalzata proprio di lato È rimbalzata per me Infatti Vabbè Lascio Atik Andarci Faccio i cazzini Sono in centro Sì Direi i 35 Che me hanno scoppiato Spinto Distrutto Ho tenuto Faccio finta Ok Vai Fingiti un crewmate Final fate task Ho tirato Quello vola Fa cose Vai No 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 Ora Perché Non so se quello Ricomincia a risaltare Per riandarci Sì Là non so quanto Busta Perché c'ero io Comunque Lì c'ero io Per quello Ti dicevo C'ero io Alla tua Destra Alla parte sinistra Del campo Io Incrascio il cervello Avanti Vabbè Torno in porta Che dici Sì Lì non ce l'avevo ancora io Vado io Ok Però avanti Se riesci Centro Vedere qua Che cazzo nasce Vai che c'era lui C'era lui Buono Va bene Dropa giù Dropa giù Ottimo Pusho io Provo a scoppiarteli Uno Buono Eh non c'è il terzo però Eh Io il mio lì l'ho fatto Vai tu Sì l'ho misata Vado Eh ho proprio Letto male la direzione Ma fa niente Fa niente No No Non ci vado Ora ci vado Prendo Prendo il boost Vai tu Vai tu Vedati di me Bravo quello T'ha chiuso Non c'è cascato Mi ha fatto la finta ma Non mi è fregato Qualcun cazzo Bravo Grazie Vedi Lo scoppiettino tattico Bello clean Ho visto che è morto ma l'ho preso con calma Di clean Oh ok Tutu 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 Buono Oh bella partita E' cacciuta GG Dove partite fighe C'è all'inizio la prima un po' Però Si lascia stare GG Due partite Due partite Due partite Due partite Signori sono state due partite molto interessanti La prima diciamo che all'inizio era partita un po' male Poi si ripresa La seconda devastanti Io raga vi ringrazio Concludo velocemente il video perché so che a voi le auto non piacciono e non ve la vedete E niente ragazzi, vi ricordo di mettere un bel mi piace, un commento, un'iscrizione E noi ci vediamo al prossimo video, bella